Swrang salphungo khungsa eco malkhungni thutaimani bai thimrakjak khoroksa rwngsrwngnai sikla mung Pranab Roy. Patimungni yagulo sago dukhu mannai rwngsrwngnaino Bishalgarh sakhamnogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Patimung Bishalgarh thanani Gokulnagar Rastermatha amchaio. Swrang salphungo Pranab Roy mungwi khoroksa rwngsrwngnai Bishalgarh thanani Gokulnagar Rastermatha amchaio lama lainani naimani jorao Bishalgarh bwkhakni phainai kaisa siniya nukya eco malkhung bono thutai kwlangmani koktwma. Aboni yagulo kharwi thangkha o eco malkhung. Patimungni yagulo sago dukhu mannai rwngsrwngnaino Bishalgarh sakhamnogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Phiyaba rwngsrwngnaino thutainai eco malkhungno kasui narwk manliya amchaini lukurok. এখানে এই রাস্তা পার হইতে লাগলে পরে একটু করে একটা বাড়ি দিয়ে গেছে গা। হ্যাঁ। কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনাটা? রাস্তা মাথা। হ্যাঁ? রাস্তা মাথা। এটা গাড়িটার নাম্বার পাইছেন? নাম্বার আমি রাখছি অর্ধেক, পুরা পাইছি না, অর্ধেক পাইছি। নাম্বারটা কত, যতটুকু রাখছেন? 0314। হ্যাঁ। ইকো গাড়ি, সাদা গাড়ি। সাদা ইকো গাড়ি। সাদা ইকো গাড়ি। এটা কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনাটা? রাস্তা মাথা। রাস্তা মাথা। হ্যাঁ, রাস্তা মাথা।